Pak. Bagi saya duit, Pak. Gua bokeh. Sesuap nasi ada nggak, Pak? Kurang nasi. Orang perut gua aja dari tadi keroncongan. Kalau gitu, teh mah kali ada kali, Pak. Teh juga kagak ada. Gua dari tadi belum minum. Kalau teh nggak ada, air putih juga boleh, Pak. Orang kata musim panas, pompa gua rusak, jadi gua nggak punya air. Kalau gitu, ngapain Bapak enak-enak duduk di situ? Lah, emang apa? Mendingan Bapak ikut saya aja, jadi pengemis. Oh, gua disuruh minta-minta. Barangan aja lu. Gua masih punya harga diri. Kayak lu. It's the motherfucking D-O-Double G.